Selam ve özür dilerim çünkü videonun kurgusunu yetiştiremedim. Yani uğraşıyorum 10 günü aşkındır. Sabah akşam uğraşıyorum yetişsin diye. Yetişse yarın bile atacaktım da yani yetiştiremedim. Gecelerdir uğraşıyorum ama yavaşlamışım. Belki de iyi olsun istiyorum, bilmiyorum. Videonun içerisinde size olayları anlattığım, bir sürü dertleştiğim kısımlar falan bir sürü şey bulunuyor. Ee, Umarım videoyu beğenirsiniz. Haftaya Cuma yayında olacak. Kafanızdaki soru işaretlerini gidereceğini düşünüyorum. Ve tekrardan özür dilerim ertelediğim için videoyu. Haftaya Cuma yayında. Üzgünüm geciktiği için.